Gooden Dach. Woo schient et bie die vondoag? Bie mie schient et gaunz goot un ekj wunda, woo die daut gonen deit. Denkjst veleicht, woo kaun ekj miene Uagen mol dolla bloos opp Jesus hoolen, enne Städ no de linkje ooda rajchte Sied soo sea focusing, daut wie soo foaken no de rajchte Sied un no de linkje Sied kjikjen un wie vejäten, aun daut to konzentrieren, waut ons Numma eent es, un daut es aun Jesus. Un wan du soo feelen deist, dan best du hia krakjt vondoag opp de rajchte Städ. Mien Nomen es Justina. Welkom hia to miene Kjäakj vondoag. Dise Wäakjenenj haud wie uk eene scheene Tiet en Saskatchewan. Un väl jelieet un väl toom nodenkjen. Docht ekj doaräwa no, woo kjenn wie ons Moot toospräakjen, daut wie emma dolla onse Uagen opp Jesus hoolen, enne Städ soo väl no de rajchte Sied ooda no de linkje Sied to dreien, ooda ons daut loten ons Läwen vedoawen, waut rom ons aunjeit. Daut es doano met waut, wua mank ekj un du ons opphoolen, rom ons, doano es ons Hoat dan uk. Wan doa väl Trurichkjeit rom es un du best väl mank daut, aulsoo woascht du gaunz trurich. Wan du väl met soone toop best, waut negativ sent, dee sajen väl äwa Näakjsten, ran disen dol, jan dol, woascht du krakjt soo negativ un räden met äwa aundre. Ooda du best met soone toop, dee jeit daut bloos kjeenmol scheen. Dee haben nuscht verop to kjikjen. Un ekj un du brucken väl Tiet doamet un dee sent nich wellens, äa Läwen to endren, daut daut dolla positiv woaren deit, un Moot säkjen ut Gott sien Wuat, faulen ekj un du uk en de Loag nenn. Hast mol daut beläft? Wan du hast, schekj mie een Comment aun waut du west met diene Uagen aun focusing. Waut west du ver diene Uagen hoolen? Well wie daut Negative, daut Trurje, daut Diestre ooda daut Licht? Daut es doa aula fa frie to han. Oba ekj wensch, daut ekj un du, wan wie bejäajnen doonen Diestanis, Trurichkjeit, kjenn wie veleicht de Krauft kjrieen derch Jesus Christus fa an to bäden un oba uk nich fa ons selfst vejäten to bäden. Daut Gott ons woat Krauft jäwen, daut wie nich doa nenn faulen en dän Growen, sonda daut ons Licht kaun doa nenn dachen, daut see kjennen doa rut jeholpen woaren. Oba toom daut doonen, onse Uagen aun Jesus hoolen, bruck wie Gott sien Wuat. Un daut hab wie rikjlich en onse Heima. Opp Städen es et unjajestowen. Wan et es bie die unjajestowen, hol daut mol äwa däl. Wasch dee schmock rein, blank, dakj dee op un kjikj, waut finjst du doabennen? Es daut Licht ooda Diestanis? Wan daut Diestanis es, dan bäd ekj, daut du woascht bäden, daut Gott woat diene Uagen dach moaken. Daut kaun bloos hee doonen. Wie kjennen daut Loaken doafäa hoolen ons Läwen lang un never kloa seenen. Ooda wie kjennen dan bäden, daut hee daut doa wajchnemt, daut wie kloa seenen kjennen. Un daut daut Licht dan soo ut de Bibel rutstrolen deit, aus du mearemol sitst, wan de Sonn unjajeit ooda oppkjemt un doa sent een bät Wolkjen väa un dee strolt doa soo kloa dach väa. Dee Strälen, waut de dache Striepen, waut doa väakomen, dee doonen niemols sea raufwiesen, dee doonen emma nopp. Daut jeft mie emma een sea kloaret Bilt, wua wie han wellen. Oba wan wie wieda nu wellen dan en dit Rezeptbuak kjikjen en ons Jeistlichkjeit, waut ekj hia ver mie hab, un ekj hop du ver die, woa wie mol en Hebräa kjikjen. Woa wie Hebräa Kapitel 12, Varschen 1 derch 9 mol derchgonen, dan woa wie daut mol deep nodenkjen. Seenen, waut sajcht daut to mie un waut sajcht daut to die? Wiels de Äwaschreft doa bowen aul sajcht, vetruen un nich oppjäwen. Soo daut wensch ekj fa die uk. Uk fa mie, daut wie Vetruen haben en Gott sien Wuat un nich oppjäwen. De ieeschte Varsch: Wiels wie nu soo väle haben, dee met äa stoakjet Biespel em Gloowen aus eene Wolkj rom ons sent, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafällich moakt, un aunhoolen dranen, soo aus daut fa ons bestemt es. Hia see ekj dree wichtje Punkten aun dise Varsch. Daut sajcht, väle sent met äa stoakjet Biespel vom Gloowen aus eene Wolkj om ons sent. Daut rät hia von de Wolkj rom ons em Gloowen. Un ekj deed daut een bät oppstudieren, waut daut meent daut. Un en de griechische Bibel schrift daut, nemt daut daut Vejlikjnis, de Wolkj es soo aus Christen rom ons, waut ons kjennen Moot moaken, ons kjennen fa ons bäden, eena dän aundren uthalpen, wua et fälen deit. Un de tweede Punkt, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafällich moakt un aunhoolent dran. Soo well wie von daut wajchbliewen un ons daut nich aula aunhenjen. Disen siene Sorjen, dee sent foaken ne Schicht em Ama, un dän siene Sorjen sent ne Schicht em Ama. De aundren siene, dee schellen äwa. Well wie dee nich ons aula rom ons henjen, daut ekj un du meist nich gonen kjennen. Oba well wie dee no Jesus brinjen, well wie toohorchen, well wie an Moot moaken, oba dan well wie dee nich ons aunhenjen, dan well wie dee nom Kjriez brinjen, daut wie dee doa loten kjennen un nich dee metnämen de Wajch. Un dan well wie aunhoolent rannen, soo aus daut fa ons bestemt es. Soo, wan wie nich schwoafällich sent behungen, dan kjenn wie rannen, soo aus daut fa mie un die bestemt es. Wäa haft daut bestemt? Jesus Christus haft daut bestemt fa mie un die, doaderch daut hee sikj hanjeef. Soo, wie kjennen rannen, krakjt soo daut. Ooda wie kjennen ons sea schwoafällich moaken un en diestren, schwoaren Kaumf ons Läwen lang gonen. Waut wurscht du jleichen to entscheiden? Dan well wie mol en de tweede Varsch nengonen. Well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Waut leest du von? Well wie am em Uag hoolen? Un hee haft dän Gloowen en ons aunjefongen, nich ekj un du. Es daut nich interessaunt? Ekj un du kjennen daut nich doonen, oba hee haft daut aunjefongen en ons. Un hee woat et uk foadich moaken. Un daut es krakjt, wua et hanjäwen brukt, nich? Hab wie dän Gloowen aul aunjenomen ooda hab wie nich? Daut es ne sea wichtje Entscheidunk, waut wie moaken motten, om dit haben. Daut ekj un du dit kjennen haben. Oba dise Varsch leiden mie noch no daut Oole Testament. Well wie mol en Jesaja kjikjen. Jesaja 26, Varsch 3 un 4. Un well wie daut mol läsen. De dredde un de vieede Varsch. Wäa dän Gloowen aun die helt un sikj gaunz opp die velat, däm jefst du Fräd un ennere Fräd. Velot die emma opp dän Harn. Bie Gott, däm Harn, best du emma secha. Soo ne scheene Vespräakjunk aul en Jesaja, waut Jesus fa mie un die jemoakt haft. Soo daut es bie mie emma ne sea groote Fräd. Daut es nich bloos en daut Niee Testament, oba daut finj wie uk en daut Oole Testament. Doa wiest daut opp Jesus han, un en daut Niee es daut foadich jeworden. Soo, doa kjenn wie daut bloos krakjt rajcht soo vestonen. Nich ekj un du woaren daut foadich moaken, oba hee woat daut en ons foadich moaken. Un dan well wie mol de dredde Varsch läsen. De dredde Varsch: Stalt junt dän väa, dee sikj soo väl von dee wadaspanstje Sinda jefaulen leet, doamet jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren. Jesus Christus leet sikj aules jefaulen von ons Sinda, aul onse Sinden, miene un diene, follen opp am. Am wort vespott, vespäajen, veschloagen un opp Enj noch aum Kjriez jenäajelt, soo aus hee sajcht, daut Schop woat jeschlacht woaren. Sien Bloot wort fa mie un die vegoten. Soo daut jeft mie un die soo väl, daut wie wellen nich mootloos woaren, well wie Moot foten. Wan ekj un du en ne schwoare Loag gonen, daut es nich emma leicht. Ons Läwen es nich emma leicht. Oba dan well wie emma Jesus danken fa de schwoare Loagen un am froagen, aus hee met ons well derch dee derchgonen un ons doarut halpen aun siene Tiet. Un dan well wie ons mol de vieede Varsch läsen. De vieede Varsch sajcht: Daut es bie junt en jun Sträwen jäajen de Sind noch nich bat opp em Bloot doaropp aunjekomen. Ons Sträwen jäajen de Sind es noch nich bat opp em Bloot doaropp aunjekomen. Hee jeef sien Bloot doafäa. Doa woat kjeen Mensch soo schwoa lieden, aus hee haft jeläden. Un een Aundenkjen, waut mie hia moaken deit, wan ekj un du lieden doonen. Ekj jleew, wie brucken nich wiet rom ons kjikjen, dan see wie wäm, waut noch dolla lieden deit. Dee jeit noch ne schwoadre Tiet derch. Un dee Schoo wudden ekj un du ons nich saten wellen. Kjenn wie dan nich dankboa sennen en de Tiet, waut wie lieden, un dan noch fa de näakjste Persoon bäden, waut doa noch ne schwoadre Tiet derchgonen deit, un dee uk Moot toospräakjen, daut woat nich emma soo bliewen. De fefte Varsch. Un jie haben daut Wuat aul vejäten, daut junt Moot muak un aunräd aus siene Kjinja. Sajcht hia, wie haben daut vejäten, waut ons Moot muak un ons aunräd aus siene Kjinja. Soo, well wie nich mootloos woaren, well wie daut nich vejäten. Wan wie daut han vejäten, dan well wie ons gaunz trigj erinnern un ons fellen met daut Wuat. Daut, waut ons ea haft Moot jemoakt, daut daut wada kaun ons Moot jäwen. Wieda sajcht de Varsch: Mien Sän, nemm daut nich leicht, wan de Herr die belieet, un vezoag nich, wan du von am jestroft woascht. Soo, wie sellen daut nich leicht nämen, wan de Herr ons belieet un wan wie jestroft woaren. Daut deent toom Gooden, wan ekj un du noch mol en schwoaren Kaumf derchgonen. Daut moakt ons een werkjlich oppkjikjen no Jesus. Wan du mol en Werkjlichkjeit aun dien Läwen denkjst, woo, waut brocht die daut dollste opp de Kjneeen? Un waut brocht die daut dollste no Gott sien Wuat? Krakjt dan, wan du daut schwoaste lieden deist. Fa mie weens es daut soo. Wan daut ieescht gaunz aum schwoasten es, dan doo wie daut gaunz dollste aum Jebäd sennen, uk en Gott sien Wuat, sinjen Leeda, un dan kjenn wie wada doarut komen. Oba daut es goot fa mie un die, wan wie schwoare Tieden derchgonen. Oba daut es eene Proow, opp waut ekj un du dan woaren buen. Woa wie opp dän Akjsteen buen, even wan daut schwoa es, ooda woa wie oppjäwen un sajen: "Ekj kaun daut nich." Wan daut stemt, ekj kaun daut nich, oba ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. 'Cause oft kjenn wie daut nich. Un wie woaren daut uk oft aun, oba wie hoolen bloos de ieeschte Poat Varsch em Denkj, daut wie kjennen aules, oba mau bloos derch Christus, dee ons stoakj moakt. 'Cause daut es, waut ons en Werkjlichkjeit fälen deit, daut wie daut wellens sent to doonen derch Christus. Un wan wie wellens sent daut derch am to doonen, kaun hee daut uk säajnen, nich? Woa wie mol no de säwende Varsch kjikjen. De säwende Varsch: "Nämt daut aun aus Belierunk. Gott behaundelt junt soo aus Säns. Wua es een Sän, däm de Voda nich stroft un trajchthalpt?" Daut sajcht, Gott behaundelt ons aus Säns un kjenn wie ons uk nenstalen aus Dajchta. Un dan frajcht ons daut doa: Wua es een Sän, dän de Voda nich trajchtstalt? De Elren, dee proowen äare Kjinja trajchttostalen un to halpen. Un dan sajcht daut hia, daut es Gott fa ons, fa mie un fa die. Wan Gott junt nich trajchthalpen wudd, soo aus hee daut bie aule deit, dan sent jie buta-eheliche Kjinja un nich Säns. Soo wan hee ons nich trajchthalpen wudd, soo aus hee aule deit, dan sent wie buta-eheliche Kjinja un nich Säns. Un daut meent nich, wie kjennen daut seenen, waut buta-eheliche Kjinja sent, oba daut meent hee hia jeistlich. Dan sent wie buta am un dan sent wie nich siene Kjinja. Oba hee brukt hia een Bilt, daut ekj un du daut seenen kjennen, de Unjascheet von Kjinja en Ehe ooda Kjinja buta de Ehe. Mie jaumat daut emma, wua de Kjinja nich de Mame un de Voda beid haben. Oba dan es emma mien Jebäd, daut dee disen Jesus kjanen, daut dee disen Jesus haben, dee es doa fa dee krakjt soo aus fa mie un die. Oba daut Bilt kjenn ekj un du seenen. Un soo stalt hee ons daut hia en sien Wuat väa, daut ekj un du daut vestonen kjennen, wan wie nich en Christus sent, dan sent wie buta-eheliche Kjinja bie am. Daut woa wie nich. Woa wie en Werkjlichkjeit ons hanjäwen un ons von am leiden loten. Un uk derch schwoare Loagen loten nämen un ons kjenn wie ons doano freien, daut hee es met mie un met die. De näajende Varsch sajcht dit: "Wan onse menschliche Vodasch ons belieet un bestroft haben, un wie haben an doch jeacht, woo väl mea sell wie ons dän himlischen Voda unjaordnen un läwen?" Soo onse irdische Elren, kjenn wie vestonen, wiels dee haben ons ieescht emol soo sea jieren proowt to belieren, to halpen, äwa een Wajch, wua see daut baste Krauft kjrieen un vestunden daut to doonen. Nu sent wie nich mea unja daut. Nu sajcht daut hia soo väl mea ons himlischa Voda. Oba daut jeft ons een Bilt, waut wie von onse Elren haben jekjräajen. Woa wie daut Goode behoolen, waut see haben ons jelieet, waut ons en Werkjlichkjeit kaun trajchthalpen em jeistlichen Läwen un uk, wua emma ons daut fälen deit, uk em tietlichen Läwen, waut Gott säajnen kaun. Oba daut jeft ons een sea scheenet Bilt, wua wie väl dolla ons doaraun äwen, waut mien un dien himlischa Voda fa mie un fa die haft. Dankscheen fa tohorchen. Ekj frei mie, daut du hia best met mie jewast. Soo kjenn wie dan en ons tietliche Oabeit uk noch nengonen. Vondoag schauft miene Owenbak nich. Vondoag woa ekj een aundret Video wiesen, wua wie nich de Owenbak to brucken doonen. Un dan haud ekj väaje Wäakj noch Kuaken jebackt von Schmaunt, Schmauntkuaken. Schmakjen bloos soo scheen. Soo kjenn wie daut vondoag doonen. Soo go wie no onse tietliche Oabeit. Soo, dit es fa ons eene sea scheene Moltiet. Een haulf Kuffel Zippeln, Viedel Kuffel Jalapeños, wan du daut brenna jewast, dan kaust mea. Un dan 2 Ätläpel Botta un dan deist du daut natjes broden, bat daut fein bät derchjebrot es. Un dan deist 2 Kuffel Backfleesch un bät soon Seasoning. Ätläpel voll soon Fat. Un dan deist daut wada een bät broden. Soo, un dan deist noch een Viedel Kuffel Sojasauce doamank. Selfst Nudeln jemoakt, dan doa doamank rieren. Och, soo soon sea scheenet Äten. Un du kaust uk bell peppers doamank, wan du daut jleichst. Doa, dise Nudlen sent jemoakt, uk von selfstjemoaktet Mäl. Kaust seenen woo daut lat, wan du daut selfst moakst, weetst krakjt woo daut schmakjt. Bloos sea scheen.